Foin daudauk ita simu PALOP, imi hotu bele rona ona katak hirus uitoan, hirus uitoan tanba ne'e mós Ministru Negósius Estranjeirus dehan tiha ona katak iha sabotajen iha ministériu rasik, iha ema balu ne'ebé hakarak provoka problema sira-ne'e. Iha Konsellu Ministrus ami dehan ona atu investiga didi'ak para hasai kedas tanba ema ne'ebé halo sabotajen, buat sira-ne'e la funsiona, ne'e la'ós timoroan ida. La'ós timoroan. Ita bolu tiha ema mai husi liur, mai ko'alia, halo buat ne'e la la'o, la la'o, la la'o. Mas haree ba dehan katak i la'ós primeira vez, iha okaziaun seluk mós, ministru dehan buat ne'e la'o hela, derrepente sira psik, ko'a tiha fiu, ne'ebé mate tiha, ne'ebé atu halo investigasaun profunda ida iha Ministériu Negósius Estranjeirus para sabotadór ne'e tenke sai husi ne'ebá. Ami sei husu ba Inspesaun Jerál do Traballu, SNI, buat sira-ne'e hotu, buat atu haree didi'ak. Sé maka la iha kompromisu atu serví rai ida-ne'e, la'ós timoroan, hasai tiha.